Helikopter. Oposisaun konstrutiva, apoia governu. Nia devér, nia obrigasaun, la'ós foin, mas uluk, nia halo foin ne'e, nia objetivu mak ida-ne'e. Oan, liberta pátria, liberta povu eskerda, ida-ne'e, ne'e oposisaun konstrutiva. Kontribuisaun avó ne'e, ne'ebé maka sei la tama hanesan deputadu, sei iha liu. Kontribuisaun saida mak sei fó ba Estadu? Ha'u-nia riku, ha'u-nia di'ak maka sei. Katak nia hakarak sai oposisaun konstrutivu tanba saida? Ita-boot lakohi tuur iha Parlamentu. Razaun fundamentál. Oposisaun konstrutivu signifika katak iha interese Estadu. La'ós interese nian, la'ós interese partidáriu. Porke deputadu sira ne'ebé reprezenta povu Timor tomak. La'ós povu ida ke hili ida-ne'e la iha. La hili mós nia reprezenta. Ida-ne'e mak ha'u-nia interese. Oke, obrigadu. Obrigadu.